nkhondo zinaphwanga muzizi wopomenyera. Kupera Perezimu chigwa chimene anapita kwa Filisti. Rafaimuyo kutanthauza kunali ziphona kapena anamandwa akatundu zima giant. And David anakalowa mu ngaka yake Yehova. Basi ali mkati mwa ngaka ndikuyamba kumukweza Yehova mkati mwa ngaka momwemo. Kumaona ziphona zimene zayima pamaso pake. Kuona chiphona cha kansa chayima pa Rafaimu. Kuona chiphona cha malungo changoyima pa Rafaimu. David usiku menewo atamfunsira Ambuye, kodi Ambuye ndiye athamangisa anthuwa, ndiye alondole? Ndipo Baibulo likunena kuti Mulungu anamuwuza athamangise, alondole. Chisogolo chake chinali choti alondole, uwapeza, upambana. Baibulo linati Mulungu anamuwuza David alondole. Mulungu sanampasa strategy kapena anampasa instruction. Afilisti afikira kuti kodi Rafaimu malo achani kodi aziphona. David akubwera wamfunsa Ambuye alondole. David akwakhwizira kwa Joseph pa malo pawo. Nkhondo zinaphwanga muzizi wopomenyera. Njoka kuti chiwomba nkhanga chimenyane ni njoka nde atengane pansi pa ground apapo ibadwa ikhalapo osati yamasewu. Chifukwa njokayo ili pa environment yake, ikamenya chonchi ikazotere mchira uli pansi, stability yake imakhala ili stable. Koma chimene chimachita chiwomba nkhanga masiyo chimangonyindirira kunjoka ichi chikangoyipira pa ngoichosa pa ground. Ikangokhala malebe yathanjani kwa limene.